Nizere ko mumeze neza bashuti banjye. Nari mbakumbuye, nari maze iminsi ndwaye, nari babwiye inshuti zanjye, ariko ndashima Imana ko nakize. Ngira ngo ntimukangwe n'imiriro muri kubona ibisebe byazanywe n'umuriro. Muhumure, turacyakomeye kandi turashima Imana. Muri iyi minsi ntabwo nabigishaga kubera ubwo burwayi, gusa nari ndi kunywa imiti. Ngira ngo uyu munsi nibwo irashira, urumva ko ndashima Imana nta kibazo rwose. Nizere ko mumeze neza rero disi aho muri. Natwe turashima Imana cyane. Ndashimira abanyeshuri bakomeje kudukurikirana kandi bakunda amasomo yacu cyane, abari mu bihugu byo hanze nkuko njye mbibabwira, mbona barondora amazina ariko turabakunda cyane. Abari mu Rwanda mu ntara zitandukanye, abaza hano mu kigo mu ishuri, turabakunda. Imana ibagirire neza n'ukuri, kandi turabifuriza ibyiza, turabifuriza kwiga mukamenya ndetse namwe mukaha abandi, nk'uko iyi ministry muri ngewe nayitangiye yo kugira ngo nk'abantu uko ibintu Imana yabimpaye, hanyuma nabo icyo bazampemba ni ukuzaha abandi ibi bintu nk'uko nanjye mbibaha, kugira ngo ejo tuzabe ab'umumaro ukomeye cyane kuri iyi si, mu rwego rwo kugaburira isi binyuze muri music. Rero uyu munsi tugiye kwiga isomo rikomeye. Ndagira ngo ufate ikayi n'ikaramu wo kabyara we na gitari yawe kugira ngo twige. Uyu munsi ntabwo ndagiye muri pratique cyane birenze kwemera, ngiye kwinjira cyane mu isoko y'umuziki ya nyayo mu mutwe, kugira ngo tumenye uko ibintu bikora ndetse nuko bimeze. Nari babwiye ngo umuntu ashobora kwiga amanota menshi akaba yafite, akaba yazanga awambwira dogahita yifata, ariko ntamenye imikorere yayo, ntamenye uko byitwa, ntamenye inota yafashe ahangaha muri aya mafureti uko ryitwa. Icyo gihe akenshi biramugora icyo bita resonance cyangwa se horaire musicale muri we iragora cyane kugira ngo yumve transposition, kwa kundi kumva nk'umuntu yaririmbiye ako kanya ugahita umufata, ako kanya bikakugora cyane. Rero tugiye kureba imbarutso imwe ishobora gutuma umenya gitari neza ku murongo, kandi horaire musicale yawe ikazamuka mu buryo bworoshye. Tugiye kumenya iki rero? Tugiye kumenya, ubundi tugomba kumenya ko nta jwi na rimwe kuri iyi si ribaho ridafite izina, kandi kenshi ni amazina ashingiye muri amanota 7 tugiye kureba hano ku kibaho, ya do, re, mi, fa, so, ra ndetse na si. Ni amanota 7 amajwi ashingiyeho. Tugiye kureba rero, tugiye kuyareba amanota 7 nuko yatangiye, nuko abashakashatsi bagiye bayageraho, bandi bagahimba ibindi byungikanira amanota, buri kintu cyose ku murongo. Tugiye kureba rero ngo gitari yacu imeze itya n'aya mafureti yose, utu tuntu ubona tugenda tugena icyo bita amanota, tukamenya ngo ese yo nkanzanga ryitwa irihe nota. Tugiye kureba ikintu twita fretboard. Fretboard ni iki? Fretboard ni uguhera ahangaha kuza ukagera hano. Muri make ni iyi mash, guhera hano kuza ukagera hano. So rero tugiye kureba ngo ese iyi miryo ubwayo yitwa nguki. Ese mu rugero niba nkanze kuri uyu murya wo hejuru wa gatandatu nkakanda kuri freti ya mbere cyangwa yes ya mbere,
ijwi niriye ryitwa gute. Ubu tugiye kwiga icyo bita fretboard yose uko yitwa, ejo bundi bitazakuyobera kubera imyigire akenshi itameze neza. Reka mbese zasi gitari tumaze twige neza, shaka agatebe wicare hanyuma twige. Imana ibaha umugisha. Rero tugiye gukora mu buryo buri perfect uyu munsi, sibyo? Icyambere na mbere tugiye kureba amanota fatizo yacu twabonye. Amanota ki? Amanota fatizo. Fatizo, sibyo? Tugiye kureba iki? Amanota fatizo. Amanota fatizo. Tugiye kureba amanota fatizo yacu cy'uyu munsi. Twabonye do, re, mi, fa, so, la ndetse na si. Ni amanota arindwi. Abantu bakoze ubushakashatsi mu kuri aya manota uko ari arindwi rero barayakoze, ariko birangije hari abantu bazaga bumva bamaze kuyakora uko ari arindwi, ibikoresho byatangiye gukorwa, yaba ari amapiyano, amagitari, iki n'iki, ariko ugasanga yuririye kuri aya manota arindwi. Ariko uko iminsi yagiye ikomeza, hajemo impungenge z'abantu baza bakaririmba, ugasanga ijwi rye ntago riri muri do cyangwa ntago riri muri re, mbese ugasanga ririmo hagati ahangaha, cyangwa ugasanga hagati ya re na mi, ugasanga umuririmbyi birema ahangaha. Kandi icyo gihe ibikoresho byakoreshwaga byari bishingiye kuri amanota uko arangahe uko ari arindwi. So ubushakashatsi bwakomeje gukorwa rero, basanga hano hagati y'inota n'irindi bashobora gushyiramo ikintu runaka. Niho bya bindi byo bitwa ngo dieze cyangwa bemol, niho byagiye biva. Bemol cyangwa dieze cyangwa sharp byagiye biza byunganira amanota y'umwimerere hagati y'amanota y'umwimerere. Urugero do haje kuza iyo bita do dieze. Do dieze, urumva do dieze tayari yunganiye hagati ya do ndetse na re. Hanyuma hagati ya re na mi haza re ki? Re dieze, sibyo? Ariko bakomeje kugenzura basanga hagati ya mi ndetse na fa nta gice cyazamo kuko aya manota aregeranye. Do re mi, wumve mi fa, urumva mi fa, urumva ngaho amanota aregeranye cyane ku buryo hagati nta kintu ushobora gushyiramo. Bagenzi basanga hagati ya fa na sol harimo fa ki? Fa dieze, sibyo? Bagenzi basanga hagati ya sol na ra harimo so ki? Sol dieze. Tugendane, sibyo? Sol ki? Sol dieze. Bakomeje basanga hagati ya ra, la ndetse na si babona ki? La ki? La dieze. Tayari basanga muri amanota arindwi yacu harimo abiri atagira dieze. Na yahe? Ni mi ndetse na si. Iyi si nayo kugira ngo ijye ku kindi gika cya do re mi fa sol la si cyangwa indi octave niko tuyita, basanze hagati ya si ndetse na do yo hejuru nta dieze ibamo. Muri make muri amanota arindwi yacu amanota atagira dieze na yahe? Ni mi ndetse na si. Ubu rero iki cyose mubona iki gifite amanota 12, amanota arindwi. Gufata amanota arindwi y'umwimerere tugateranya amanota 5 yabonetsemo ya dieze, byose ni 10 nangahe? 12. Ayabonye? So rero tugiye kureba icyo bita umuzamuko w'amanota, sibyo? Tugiye kumenya ngo ese hejuru ya do, iyo tuvuze hejuru ni gute? Ijwi rero rigena ngo
iyo tuvuze hasi ijwi riva hejuru rijya hasi. Urumva icyo nicyo bita kujya hasi cyangwa kujya hejuru. Ubu tugiye kureba ngo ese hejuru ya do hari iki? Hejuru ya do hari iki? Ntabwo hari re, ahubwo hari do diyeze. Do diyeze, re diyeze, mi. Okay, wabyumvishe? Ubwo rero tugiye kureba gitari yacu sasa rero uburyo yubatse n'uburyo bayikoze bitewe n'ubushakashatsi bw'amanota y'umwimerere ndetse n'ibice cyangwa amadiyeze. Tugiye gushushanya gitari yacu igizwe n'imirya imirya 6, sibyo? Mu mwanya no gucuranga gitari y'imirya 12 ntangiye kuvuga 10 ariko twagiye imirya ingahe? 6. Aha, imirya 6 iruzuye. Iyi ni ya nati ifata imirya, sibyo? Iyi ni ya tete yacu iriho amaregaraje, sibyo? Noneho ikintu gikomeye tugiye gukora sasa, gikomeye cyane, tugiye kubanza kumenya, sibyo? Tubanze dushyiremo icyo bita fret. Mwarazize, ntabwo nirwa nzisubiramo inshuro nyinshi. Hari amagitari afite amafureti ugasanga ni fret 22, 21, 18, 19, biterwa n'iyo ariyo, ariko amagitari aratandukana cyane cyane nk'aya solo. Usanga hari amagitari ya solo afite amafureti cyangwa barete nyinshi. So ubu rero tugiye kugenda sasa, tugiye kubanza kumenya ngo kujya hasi kwa gitari ni gute. Ni ukuva ahangaha amanuka ijwi rya hasi, usanga tete yawe hari handi regaraje ziri, ariko iyo uvanga regaraje ziri uzamuka, ubwo ni ijwi rizamuka ngo rero tugiye kureba ngo ubundi mu bisanzwe umurya wa mbere uyubanza, iyi ni 1, iyi ni 2, 3, umurya wa 4, umurya wa 5, umurya wa 6. Tugiye kureba ngo umurya wa mbere witwa nguki, kugira ngo tubone ifatizo neza ryo kumenya buri freti yose naho wakanda uko byakitwa. Zire kubyumvikana. Umurya wa mbere witwa mi, sibyo? Umurya wa kabiri ukitwa si. Umurya wa gatatu ukitwa sol. Umurya wa kane ukitwa re. Umurya wa gatanu ukitwa la. Umurya wa gatandatu n'ubundi ugaruka witwa mi. Aha, ubu rero tugiye kureba sasa. Tugiye kureba ngo umurya wa mbere iyo ukanze kuri freti ya mbere ku murya wa mbere, urabona aho nshyize akadomo kanjye, ubundi byitwa ngo iki? Hejuru ya mi, mubanze mumbwire ukurikije ahangaha, hejuru ya mi hari iki? Hejuru ya mi hari iki? Twabonye ko mi itagira iki? Diyeze. Ubwo hari fa, sibyo? Iyo ukanze hano ubu kanze fa. Wakanda none kuri freti ya kabiri ku murya wa mbere, hejuru ya fa hari iki? Hari fa ki? Fa diyeze. Hejuru ya fa diyeze hari iki? Hari sol.
hejuru ya sol hari iki? Sol dièse. Hejuru ya sol dièse hari iki? Hari la. Hejuru ya la hari iki? Hari la dièse. Sibyo? Hejuru ya la dièse hari iki? Hari si. Hejuru ya si hari iki? Hari do. Kuko si twabonye ko nta dièse igira. Ubwo urumva uba utangiye ikindi gika kizamuka cyane ubwo watangirira ukomeza ukagenda nta kibazo. Hejuru ya do hari iki? Do dièse. Hejuru ya do dièse hari iki? Okay, wenda reka tugarukire aha ngaha kugira ngo tudatinda. Murabona ukuntu imirya ikurikirana. Aha ngaha twabonye ko uyu murya utawufashe ubwawo uri open witwa mi. None turakomeje rero tuzamuye turawugereje tugere muri frete ya kangahe? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 muri frete ya 10. Ubona ko twari tugerageje man. Okay, twagiye ku murya wa kabiri. Turi kuri si. Umurya wa kabiri utawufashe bawita si. Hejuru ya si hari iki? Hari do. Ubu iyo ukanze kuri frete ya mbere ku murya wa kabiri ubu ukanze do. Sibyo? Hejuru ya do hari iki? Ko ni kuri frete ya kabiri ku murya wa kabiri hari do ki? Do dièse. Hejuru yaho hari iki? Kuri ubundi ku murya wa kabiri hari re. Hejuru ya re hari iki? Re dièse. Hejuru ya re dièse hari iki? Mi. Hejuru ya mi hari iki? Fa. Kubera ko mi nta dièse igira gute? Ifite. Hejuru ya fa hari iki? Fa dièse. Hejuru ya fa dièse hari iki? Hari sol. Hejuru ya sol hari iki? Sol dièse. Hejuru ya sol dièse hari iki? Hari la. Ayibonye? Nuko biba bimeze. Ku murya wa gatatu witwa sol utawukanze. Hejuru ya sol hari iki? Sol dièse. Hejuru ya sol dièse hari iki? Hari la. Wayibonye la? Hejuru ya la hari iki? Hari la dièse. Hejuru ya la dièse hari iki? Hari si. Hejuru ya si hari iki? Hari do. Kubera iki? Kubera ko si ntaki nta dièse ifite. Hejuru ya do hari iki? Do dièse. Hejuru ya do dièse hari iki? Hari re. Hejuru ya re hari iki? Re ki? Re dièse. Hejuru ya re dièse hari iki? Hari iki? Hari mi. Hejuru ya mi hari iki? Fa. Nabonye ukuntu izamuka ushobora gukomeza na gitari nubwo yabigere Rwamagana uri Kigali amanota yawe wayakora nta kibazo. Cy'ingenzi nuko waba wamaze kuyifata mu mutwe ukamenya ngo ni nibi. Umurya wa kane ubwawo bawita re. Iyo ukanze ku murya wa kane kuri frete ya mbere ubu kanze irihe nota? Re ki? Re dièse. Hejuru ya re dièse hari iki? Hari mi. Hejuru ya mi hari iki? Hari fa. Hejuru ya fa hari iki? Hari fa dièse. Hejuru ya fa dièse hari iki? Hari sol. Hejuru ya sol dièse hari iki? Sol dièse. Hejuru ya sol hari iki? Hari sol dièse. Hejuru ya sol dièse hari iki? Hari la. Hejuru ya la hari iki? La dièse. Hejuru ya la dièse hari iki? Si. Hejuru ya si hari iki? Hari do. Kubera iki? Si nta dièse igira gute? Si nta dièse ifite. Twagiye ku murya wa gatanu ni la. Hejuru ya la hari iki? La dièse. Hejuru ya la dièse hari iki? Mumbwire. Hari si. Hejuru ya si hari iki? Hari do. Hejuru ya do hari iki? Do dièse. Sibyo? Sibisi. Hejuru ya do dièse hari iki? Re. Hejuru ya re? Re dièse. Hejuru ya re dièse hari iki? Mi. Hejuru ya mi? Fa. Kubera iki? Mi nta dièse igira. Akoze. Hejuru ya fa hari iki? Fa dièse.
hejuru ya fa diyeze hari iki? Hari sol. Ku murya gatandatu bawita mi nanone. Urabona ko mi n'ubundi ibi ngibi bigiye guhana na mi ya mbere. Hari fa, iyo ukanze ku murya wa gatandatu kuri freti ya mbere ubona fa. Wakomeza hejuru ya fa, fa diyeze. Hejuru ya fa diyeze hari iki? Hari sol. Hejuru ya sol hari iki? Hari sol diyeze. Hejuru ya sol diyeze hari iki? Hari la. Hejuru ya la hari iki? La diyeze. Hejuru ya la diyeze hari iki? Hari si. Hejuru ya si hari iki? Hari do. Hejuru ya do hari iki? Do diyeze. Hejuru ya do diyeze hari iki? Hari re. Muri make wenda katugarukira aha ngaha, mwe mushatse mwakomeza hirya. Gitari yacu uko iteye, Mana mfashe mwe mureba neza, gitari yacu uko iteye uko. Urabona ukuntu ibintu bimeze. Gitari yacu uko iteye uko rwose nkuko muri kubireba. Muri make muraza kubimenya neza, kubibona neza mutuje, ariko mu by'ukuri gitari yacu nuko iteye, sibyo? Ubwo rero ejo muri twiga ibiraro ni system tuzakoresha, cyangwa nabigasoro ni system bakoresha, ariko ugende ubyandika ahantu, ukore imirya yawe 6, ugende ubyandika gutyo nubishobora. Ujye kuri WhatsApp yanjye nimero dore ngizo munsi ubona ko zihari, sibyo? Hanyuma wowe icyo ukora nta kindi, wowe kuri WhatsApp ushobora kunyohereza nk'akantu wanditse kugira ngo unyereke ko wabikoze neza, nta kibazo rwose, mu buryo bwo kugufasha. So kugira ngo turebere hamwe neza ibi bintu uko bikora. Muri make gitari yacu nuko imeze, sibyo? Kugira ngo byumvikanye. Yego, ubwo rero abambaza ngo ese ukanza byakitwa gute, ukanza byakitwa gute, dore nuko bimeze. Muzahura nabyo nimwiga icyo bita inversions cyangwa rambirisoma, nibwo muzayimenya neza imikorere bino bintu, ariko muri make nuko imirya imeze. Ubushatse wahera nka kuri re nawe ukazamuka. Reki, re diyeze, hejuru ya re diyeze hari iki? Hari mi, hejuru ya mi hari iki? Gutyo nawe ubwawe ukabyuzuza, nuko gitari imeze. Imana ibagirire neza, murakoze.